li. Xuab no es niaj hnub nyob no yug txiv yug taw xwb. Ces tej niaj hnub hais tham poj nrauj poj ntsuam es poj nrauj poj ntsuam niaj hnub nrauj txiv li. Tsis muaj ib yawg tuaj yaum yus mus tham li ne. Niaj hnub nyob no. Niam laus, kuv hnov tias muaj niag poj nrauj nyuam qhuav nrauj txiv los puag tim no, koj puas hnov thiab na? Ab, poj nrauj nyob qhov twg thiab na? Ab, hnov lawv tias nrauj txiv los nyob tid no xwb es kuv niag txiv nyiam tham poj nrauj li, kuv ntshai tsam nws mus tham, koj niag puas nyiam tham na? Ua yog, kuv niag poj nrauj tej ntawd ces nws tsis quav ntsej li as, es lawv nyiam tham poj nrauj thiab os. Kuv niag mas nyiam tham tshaj li os, kuv mas ntshai rawv tsam mus tham xwb mas kuv nkag siab tshaj. Es kuv thiaj li nug koj seb hlob lawv puas nyiam mus tham na ha. Ua yog, koj hlob ces tej niag poj nrauj ntawd ces yeej tsis quav ntsej li as, yus twb xav kom mus tham yus qhia rau los nws yeej tsis quav ntsej li as. Ab, es nyuam qhuav los no los poj nrauj ntawd na? Tsis hnov tias nyuam qhuav los no tseem coj tau ib tug me nyuam mos los thiab no mas, cov poj nrauj no mas cov yuav nrauj txiv tas li tas li, ua rau kuv nyuaj siab dhau li os. Ab, kav liam mas, lawv los lawv, yus twb muaj yus neej ces kav liam mas, yus tej txiv ces yog yus ntshai ntshai tsam ib pliag ho tham no los yus ua zoo saib yus tej txiv xwb mas. Ntshe kawg li ntawd xwb os. Poj nrauj poj ntsuam nrauj txiv qhov twg rov qab los mas yeej mus tham kom tau li xwb os. Yog ntag lauj, poj niam no qhia tseeb tag no, ib chim mas kuv mus mas yeej tuag kuv tes xwb ntag. Poj niam hais ntawd ntshe nyob puag pem hauv zos pem ntag lauj. Lub tsev no rooj nyob tog twg ne? Kuv mus ntawd qhov ntawd. Poj niam no mas txawj qhia yus tuaj kawg, tsuas zoo nkauj kawg. Nrog nws tham seb nws puas kam nrog yus tham os. Muam, nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb os, koj tuaj los? Tus muam, koj puas yog tus lawv tias nyuam qhuav nrauj txiv los nyob ntawm no na? Yog kawg mas, kuv nyuam qhuav los kawg os. Ua cas lub ntuj no yuav txawj tseg luaj, tseem tseg nej rov qab los rau peb thiab yom? Txhob hais li ntawd, yeej tsis xav los ua poj nrauj, tiam sis kawg lub neej mus tsis taus lawm thiaj tau rov qab los nyob li no xwb os. Tus muam, tau koj rov qab nrauj txiv los no los twb yog kuv pheej thov thov ntuj hais tias seb hauv peb zos no es puas muaj leej twg nrauj txiv rov qab los no, cas koj ho yog tus nrauj txiv rov qab los kuv thiaj tuaj tham koj na. Cas koj niam hais lus saib tsis tau kuv li, koj niam cuag li kuv xav xav rov qab los tham koj na. Yog koj tsis muaj hauj lwm ua koj xav tuaj thab plaub ces kav tsij khiav mus tsev os. Xav tias ntshe tuaj yuav muaj hauj lwm tseem ceeb thiab tej nyuaj siab ntshe tuaj hais lus zoo, Hmoob tsis paub cai saib tsis taus tej, kav tsij khiav mus tsev. Ub, poj nrauj no, twb xav tias yus hais los no ces los hais tshaj plaws no na. Tau ua poj nrauj los yeej phem li no ne. Mus xwb, tag kis mam rov qab tuaj dua. Ub, poj niam no tsis nyob ntag lauj. Thaum koj pheej mus dab tsi hnub no na? Tau mus dab tsi na? Niag ntsej muag koj na, kuv yeej paub koj mus tham niag poj nrauj tid xwb mas. Peb zos no muaj poj nrauj na. Koj dag, txhob cia kuv paub, kuv paub yog koj tus koj mag xwb mas. Twb tsis hnov lawv hais ib tug poj nrauj nyob qhov twg li, pheej hais poj nrauj poj nrauj dab tsi lawm. Txhob cia kuv paub mas, los ces tsij mus hauj lwm os, hauj lwm tshuav ntau ntau tsis ua ces mus leej xwb na. Ua, tsov tsawv no. muaj tswg lwj tag li os. Nrov luaj xwb. Hnav kawg. Nrov. Niag tsawb no puas tau muaj me nyuam cas twb hiv lwj tas. Cas tuaj tsis xov na. Yus nyob yus ib leeg yus pheej hais yus lus rau tej niag tsawb no li na yog. Ua, saib tsawb no cas yuav muaj kas luaj li qhov dub nciab li. Thaum peb mus rog Looj Ceeb ntawd, muaj kas sab. Tej no dub nciab no, kuv tseem saib tias cas thaum tsawb no li aiv os. Luaj yam koj yav thaum wb mus tham hluas nkauj na. Kuv yav thaum lam zoo no na. Cov li no ntev ntev kuv yav thaum wb mus luv luv no na. Kuv yeej paub tias koj yav luv no mas, tab sis kuv hais qhov loj, loj ib yam nkaus yom. Es koj tuaj muaj tsi? Kuv hais koj, hais pom tseem ceeb mas. Hais koj wb mus tham poj nrauj puag tim ntug zos tiag. Tham poj nrauj? Tham poj niam paub ne. Poj niam liaj me me na. Yog ntawd ces lam mus, hnub no koj tom poj niam tsis nyob thiab. Poj niam tsis nyob ces wb mus. Los los, koj qhov wb tuaj tham nkauj ne, koj niag nkauj qhov twg? Es cia kom wb tuaj zaum pib pob no. Nkauj nyob hauv tsev hauv na. Nyob hauv tsev? Cas tsis mus hauv? Hnub ib tuaj na, tuaj nrog nws tham, nws puas tuaj zaum nws tuaj hwb. Ces nws cem cem kuv tias kom kuv mus tsev no, kuv thiaj coj wb tuaj zaum no na. Tom, xav tias ntshe koj tus hluas nkauj es koj twb tham zoo, raws li ntawd xwb. Tag npaum dhau no lawv tawm tuaj ces wb cev nchuav tag li. Lam na, peb cov neeg hluas nraug no mas tuaj nyob ntawm no hluas nkauj yeej tawm tuaj no lawm ho. Nrov nrov koj saib, tawm tuaj tiag hluas nkauj na. Dag koj zaum ntev ntev twb tsis tiag. Neb tuaj dab tsi neb? Wb niam ua dab tsi cas na, wb zaum no xwb. Yog, koj twb kom wb tuaj tham nkauj koj tseem tias wb zaum li cas na? Tsis nco qab xwb. Hais seb nws puas kam nrog wb nyob na. Kuv hais, Twb muaj, es koj puas kam nrog wb nyob lawm? Yog. Tsis nyob, koj niag phooj ywg koj hnub ib tuaj hais lus saib tsis tau kuv li. Tsis nyob. No ces yeej ib txwm ruam na, txawj hais lus lawm. Es lam nrog wb nyob, kuv txawj rau nws. Koj kuv puas hais? Hais kuv, koj mas ib diav yom. Khaus ib ce dhau. Tuaj. Los koj twb tuaj na. Koj mus ntej kuv mam los. Zaum twj na. Koj thiab koj tsis los na. Kuv twb tias kom koj mus ua ntej kuv mam los na. Koj zaum twj pem na. Ruam dua tas hnub koj tuaj tsis kam nyob tus mas yam. Nkawd kuv ntsia neb ces ntshe 50 50 ib yam nkaus xwb ho. Yuav lam na, kuv 200 li ho, nws mas thiaj 50. Kuv 300 diam na. Nkawd, neb txhob sib cav os, seb neb nrog kuv tham tsi ces tham tsuag tsuag. Tham. Tham. Puas os, koj twb 300 kuv 200 es koj puas tej os. Ua luag 300 ces luag siab zog yus ces yus tham ua ntej ces luag mam tham lawv qab. Sib lais mus nkaus thaum wb mus luaj kav tsawb xwb. Tus pem 300, tus nram no 200, sib ntxiv twb yog 500. Ub, kuj ntse thiab yog ntawd. Ub, yog koj 200, tus pem 300, neb sib ntxiv kuj yog 500, neb kuj yog cov ntse thiab mas yom. Tham dab tsi ces tham kuj tham mas. Yog tus muam, kuv 200, nws twb 300, 500 ces wb yog cov ntse tob tob cov no na. Lam na, kuv tas mas hais li ntawd tab sis mas hnub ib na, kuv mus tim lawv, lawv tias kuv 99 cuv cuaj no a. Koj hais tias koj 300 diam lauj. Kuv lam. Koj ces ruam dhau. Hais ib pliag 300, tsam no 99 cuaj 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 no xwb ces ruam. Tas na, koj hais li ntawd na, kuv lam hais kom ib nyuag siab zog koj xwb na. Ntsog cov neeg ruam tham ces yus cia li ntse li thiab xyov cas yus. Kuv xav tias neb ces ruam ib yam li os. Puag ta kuv xav tias ntse ntse no, ntse ntse tam no ces ntshe twb tsis muaj 30. Koj 30 no. Tsij mus tsev, neb na yog tuaj tuaj neb xwb na, tab kaum kuv xwb. Mus tsev. Mus pais. Cov neeg cuaj cuaj ces mus kuv mus ntej tham poj niam luag. Nyob ib pliag no. Tsij mus tsev txhob tuaj na. Tau. Zaum tas los no los mus, zaum no los rov qab mus dua thiab. Kav liam, lawv mus tas ces yus mus thiab.